Fáilte romhaibh ar ais, welcome back, Foghlaimímis Gaeilge, let's learn Irish. Leibhéal A1 Topaic 4, An Teach agus Lóistín. Level A1 Topic 4, The House and Accommodation. Leibhéal A1 Topaic 4, Rannóg 7, Lóistín Cuid 1, ag díriú isteach ar bheith ag labhairt. So level A1 Topic 4, Section 7 Part 1, focusing on speaking. Agus sa rannóg seo beimid ag múineadh an foclóir a bhaineann le lóistín, the vocabulary to do with accommodation, na huimhreacha 100 go dtí 1000, 100 to 1000, agus conas tuairimí a nochtadh faoi lóistín, and how to give your opinions about accommodation. Cá bhfuil tú ag fanacht? Where are you staying? Cá bhfuil tú ag fanacht? Repeat after me. Cá bhfuil tú ag fanacht? Cá bhfuil tú ag fanacht? Cá bhfuil tú ag fanacht? Tá mé ag roinnt tí faoin tuath. I'm sharing a house in the countryside. Ag roinnt, sharing. Ag roinnt tí, sharing a house, faoin tuath, in the countryside. Tá mé ag roinnt tí faoin tuath. Repeat after me. Tá mé ag roinnt tí faoin tuath. Tá mé ag roinnt tí faoin tuath. Tá mé ag roinnt tí faoin tuath. Tá mé ag roinnt árasáin sa chathair. I'm sharing an apartment in the city. Sa chathair, in the city. Tá mé ag roinnt árasáin sa chathair. Repeat after me. Tá mé ag roinnt árasáin sa chathair. Tá mé ag roinnt árasáin sa chathair. Tá mé ag roinnt árasáin sa chathair. Tá mé i mo chónaí i m'aonar. I am living alone, or I live alone. Tá mé i mo chónaí i m'aonar. Repeat after me. Tá mé i mo chónaí i m'aonar. Tá mé i mo chónaí i m'aonar. Tá mé i mo chónaí i m'aonar. Tá mé ag roinnt tí le mo chara. Tá mé ag roinnt tí le mo chara. And you'll notice that le mo chara puts a séimhiú on cara. Tá mé ag roinnt tí le mo chara. Tá mé ag roinnt árasán le mo dheartháir, so mo plus deartháir, we're going to put a séimhiú on deartháir. Tá mé ag roinnt árasáin le mo dheartháir. I'm sharing an apartment with my brother. So repeat after me. Tá mé ag roinnt tí le mo chara. Tá mé ag roinnt tí le mo chara. Tá mé ag roinnt árasáin le mo dheartháir. Tá mé ag roinnt árasáin le mo dheartháir. So ná déan dearmad, don't forget, leanann séimhiú mo agus do. So a séimhiú follows mo agus do, the aidiacht sealbhach, the possessive adjective. Tá mé ag roinnt tí le mo chara becomes tá mé ag roinnt tí le mo chara. Tá mé ag roinnt árasán le mo dheartháir becomes tá mé ag roinnt árasán le mo dheartháir. Samplaí eile, mo bhean chéile, my wife, mo bhean chéile, mo dheirfiúr, my sister, do pháirtí, your partner. So again, mo and do add a séimhiú to the initial consonant. And let's go through that again. I'll read it and have you repeat it after me. Cá bhfuil tú ag fanacht? Tá mé ag roinnt tí faoin tuath. Tá mé ag roinnt árasáin sa chathair. Tá mé i mo chónaí i m'aonar. Tá mé ag roinnt tí le mo chara. Tá mé ag roinnt árasáin le mo dheartháir. And now it's your turn. Read each sentence as they come up on the screen. Ag roinnt tí, sharing a house. Some more possible answers. Tá mé ag roinnt tí le cara. I'm sharing a house with a friend. Le, with, cara, a friend. Tá mé ag roinnt tí le cara. Repeat after me. Tá mé ag roinnt tí le cara. Tá mé ag roinnt tí le cara. Tá mé ag roinnt tí le cara. Tá mé ag roinnt árasáin le m'fhear céile. Tá mé ag roinnt árasáin le m'fhear céile. I'm sharing an apartment with my husband. Repeat after me. Tá mé ag roinnt árasáin le m'fhear céile. Le mo pháirtí, with my partner. Le mo chairde, with my friends. Le mo theaghlach, with my family. Le duine eile, with another person. Le beirt eile, with two other people. So you can make lots of different sentences. And I'll let you read through these yourself on the next slide. So read each one as they come up. Cén fáth a n-úsáidtear beirt, triúr in ionad dhá nó trí sna samplaí thuas? So why did they use beirt, triúr instead of dhá or trí in the examples above? Remember, úsáidtear na huimhreacha pearsanta chun daoine a chomhaireamh. Remember, they use the personal numbers to count people. Duine, beirt, triúr, ceathrar, cúigear, seisear, seachtar, ochtar, naonúr, deichniúr. Anois, cá bhfuil tú ag fanacht? Where are you staying? Scríobh amach ceithre freagra don cheist sin. So write out four answers for that question. Agus beidh an bileog lóistín cá bhfuil tú ag fanacht uait don ghníomhaíocht seo and you'll need the handout lóistín cá bhfuil tú ag fanacht for this activity. Links to the handouts are in the description box below. Lóistín, cá bhfuil tú ag fanacht? Éist le na daoine éagsúla ag freagairt na ceisteanna seo a leanas agus líon isteach an ghréille. So listen to the different people answering the following questions and fill in the grid. Cad is ainm duit? Cá bhfuil tú ag fanacht? Is mise Carlos. Táim ag roinnt tí le triúr eile. Liam is ainm dom. Táim ag roinnt tí le mo dheartháir. Is mise Niamh. Táim i mo chónaí i m'aonar. Ava is ainm dom. Táim ag roinnt tí le mo chara Máire. Aoife is ainm dom. Táim ag fanacht le m'aintín. Is mise Síle. Táim ag roinnt tí le beirt faoin tuath. Miguel is ainm dom. Táim ag fanacht le mo thuismitheoirí. Is mise Seán. Táim ag roinnt árasán le mo bhean chéile. Maria is ainm dom. Táim ag roinnt tí le m'fhear céile. Is mise Tomás. Táim ag roinnt tí le mo pháirtnéir Liam. Éist uair amháin eile leis an script. Listen one more time with the script. Is mise Carlos. Táim ag roinnt tí le triúr eile. Liam is ainm dom. Táim ag roinnt tí le mo dheartháir. Is mise Niamh. Táim i mo chónaí i m'aonar. Ava is ainm dom. Táim ag roinnt árasáin le mo chara Máire. Aoife is ainm dom. Táim ag fanacht le m'aintín. Is mise Síle. Táim ag roinnt tí le beirt faoin tuath. Miguel is ainm dom. Táim ag fanacht le mo thuismitheoirí. Is mise Seán. Táim ag roinnt árasáin le mo bhean chéile. Maria is ainm dom. Táim ag roinnt tí le m'fhear céile. Is mise Tomás. Táim ag roinnt tí le mo pháirtnéir Liam. Agus seo iad na freagraí. Tá Síle ag roinnt tí le beirt faoin tuath. Tá Niamh ina cónaí ina haonar. Tá Seán ag roinnt árasáin lena bhean chéile. Tá Liam ag roinnt tí lena dheartháir. Tá Aoife ag fanacht lena haintín. Tá Ava ag roinnt árasáin lena cara Máire. Tá Tomás ag roinnt tí lena pháirtnéir Liam. Tá Carlos ag roinnt tí le triúr. Tá Maria ag roinnt tí lena fear céile. Agus tá Miguel ag fanacht lena thuismitheoirí. Na huimhreacha, 100 agus níos airde, the numbers 100 and higher. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Anois abair i mo dhiaidh, and now repeat after me. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. An cuimhin leat cad iad na hathruithe a chuirtear i bhfeidhm ar ainmfhocail i ndiaidh 2 go dtí 6 agus 7 go dtí 9? Do you remember what changes are applied to the noun after the numbers 2 to 6 and the numbers 7 to 9? Cuirtear séimhiú tar éis na huimhreacha 2 go dtí 6, mar shampla 200, agus cuirtear urú tar éis na huimhreacha 7 go dtí 9, mar shampla 700. So they add a séimhiú after the numbers 2 to 6 and an urú after the numbers 7 to 9. And now it's your turn to read them out loud. Pay close attention to pronouncing the séimhiús and urús. And now say the numbers out loud as they appear on the screen. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. How did you do? Let's try it one more time, and this time the numbers will come up randomly. Cén uimhir í seo? What number is it? The numbers will come up and I'll have you answer them as they pop up on the screen. Maith thú. Ceist, a question. So how do you ask if something is something expensive? Well, we've two ways. An bhfuil sé daor? An bhfuil sé costasach? You can use either one of these to ask if something is expensive. So repeat after me. An bhfuil sé daor? An bhfuil sé daor? An bhfuil sé costasach? An bhfuil sé costasach? An bhfuil sé daor nó saor cíos sa mhí? Is it expensive or inexpensive, rent per month? Nochtfaidh mé na samplaí ceann ar cheann. I will reveal the examples one by one. Léigh méid an chíosa amach os ard. Read the rent amount out loud. Tuigfidh tú cad is brí le daor agus le saor ó chomhthéacs na samplaí. You will understand what is meant by daor or saor from the context of the examples. Ansin, abair, Tá sé saor nó Tá sé daor, tar éis na praghsanna a léamh amach. Then say, It's expensive or It's inexpensive after reading the prices out loud. Mar shampla, An Caisleán, €2,000 sa mhí. Tá sé sin daor. €400 sa mhí. Tá sé sin saor. And now it's your turn. An bhfuil sé daor nó saor? An Caisleán. An Pobal. Teach 2 stór. Agus sin deireadh le Cuid 1, Rannóg 7, Lóistín, and that's the end of Rannóg 7, Section 7, Part 1, Lóistín, Foclóir a bhaineann le lóistín, Vocabulary for accommodation, na huimhreacha 100 go 1000, 100 to 1000, agus conas tuairimí a nochtadh faoi lóistín, and how to express your opinions about accommodation. We'll continue with Cuid 2 in the next video. Lecture notes and worksheets to accompany the course are available along with audio files and links to Quizlet flashcards and study tools. Original files are available to download at Teastas Eorpach na Gaeilge's website, or edited versions can be found at simplyjacinta.com. Direct links will be in the description box below. Míle buíochas do Theastas Eorpach na Gaeilge as cead a thabhairt dom úsáid a bhaint as na háiseanna closamhairc atá le fáil ar a suíomh. So many thanks to Teastas Eorpach na Gaeilge for permission to use the learning resources on their website. Tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as. I hope you enjoyed this lesson. Like and subscribe if you got some value out of it.